J'ai vu tant de malades, d'enfants handicapés, des milliers de fauteuils, des visages fermés. J'ai vu tant de miracles, tant de joie déclarée. J'ai vu tant de secours, j'en suis resté marqué. J'y ai vu Bernadette, à genoux au soleil, lever les mains au ciel. Elle regardait Marie. J'ai vu sur son visage la lumière du ciel qui coulait de ses larmes en fontaine de vie. Et c'est à Lourdes, dans la vallée, j'ai pris ma gourde à la source sacrée. J'ai vu au fond des Pyrénées Marie m'attendre dans sa grotte cachée. J'y ai vu la chaleur de ces cœurs transformés aux prières et aux chants par une soirée de feu. Tout au fond de leurs yeux, dans leur joie qui perçait, il y avait comme un soleil, je crois que c'était Dieu. Ma foi est bien solide, elle s'enracine encore dans cet endroit choisi par la reine des hommes, pour être dans le monde le signe le plus fort qu'un amour s'est donné pour sauver tous les hommes. Et c'est à Lourdes, dans la vallée, j'ai pris ma gourde à la source sacrée. J'ai vu au fond des Pyrénées Marie m'attendre dans sa grotte cachée. Oui, c'est à Lourdes, dans la vallée, j'ai mis ma gourde à la source sacrée. J'ai vu au fond des Pyrénées la reine du ciel nous confier son secret. Quand on est fils d'esclave, simple cananéen, né d'un vicieux sans cœur qui n'aimait pas les siens, et qui sans affection dilapidait ses biens, on peut quand même rester élégant et serein. Quand on vit sans santé, sans amour, sans caresse, avec l'angoisse au cœur d'un avenir sans promesse, atteint d'une maladie par trop déshonorante, on se contente à vivre une existence errante. Quand on est métissé et qu'on est révolté, qu'on court de ville en ville, en fugitif traqué, et qu'on passe sa vie à errer dans des grottes, on adopte facilement l'extrémisme des zélotes. Quand on vous a tout pris, même la joie d'être père,
quand on vit sans famille et qu'on n'a plus de mère, alors on vend ses biens à son ami Lazare pour tout donner aux pauvres. Il n'y a pas de hasard. Il y a dans ton regard, toi Simon le zélote, toute la joie d'un cœur, la douceur d'un apôtre. Il transparaît en toi l'amour pour tous les autres, cet amour qui pardonne et efface les fautes. Et Jésus t'a guéri, et ton corps et ton âme, contre la société. Il retire tes armes, et tu te révélais comme modérateur, et tu te proposais comme réconciliateur. Tu deviens conseiller, l'éclaireur éclairé qui rassure les siens et tous les désœuvrés. Et c'est toi qui enseignes la nouvelle doctrine et premier sur les routes. De loin on te devine. Tu comprenais Jésus bien mieux que personne, puisqu'il t'avait guéri, et tu faisais l'aumône des biens qui te restaient aux pauvres des alentours, découvrant en échange les trésors de l'amour. Avide de charité, assoiffé de justice, où toi tu comprenais le sens du sacrifice. Et près de toi Jésus trouvait le réconfort, c'est auprès des amis que l'on se sent plus fort. Il y a dans ton regard, toi Simon le zélote, toute la joie d'un cœur, la douceur d'un apôtre, et transparaît en toi l'amour pour tous les autres, cet amour qui pardonne et efface les fautes. Tu trouvais un fils avec l'apôtre Jude qui te prenait pour père dans cette vie si rude où l'amour n'était pas encore universel. Vous étiez tous les deux de la terre le sel. Mon ami Simon, quelle chance tu avais de rencontrer Jésus. Mais ça, tu le savais. Et mon ami Simon, oui, toi qui l'as connu, parle-nous donc encore du Messie bienvenu. Toi qui étais le roi de l'oraison mentale, pour convaincre les apôtres, tu étais triomphal. Et moi qui te regarde de ma lignée royale, je te tire mon chapeau de façon magistrale. Où Simon vient chasser
la lèpre de nos péchés, celle de toutes nos haines et nos méchancetés. Toi Simon le zélote, toi Simon le lépreux, oui c'est toi qui étais le plus proche de Dieu. Il y a dans ton regard, toi Simon le zélote, toute la joie d'un cœur, la douceur d'un apôtre, et transparaît en toi l'amour pour tous les autres, cet amour qui pardonne et efface les fautes. Tu travaillais toujours avec l'ami Simon au pays des gentils à leur grande conversion. Toi frère de Saint-Jacques et de Saint-Siméon, tu mettais tout ton zèle pour entrer en action. Tu connais bien l'Orient et tu voyages à pied, annonçant l'évangile au fond de la Judée. Tu pars de Samarie, tu vas jusqu'en Syrie, allant jusqu'à passer en Mésopotamie. C'est à Jérusalem, toi cousin du Sauveur, que l'on te fait évêque, toi simple agriculteur. Et tu pars en Afrique, convaincre avec excès qu'un homme s'était fait Dieu, parlant avec succès. Et tu rejoins Simon, ton ami de toujours, pour mourir avec lui au nom de cet amour qui vous faisait parler en Perse devant le roi de l'avènement prochain du nouveau roi des rois. Toi Jude, tu annonçais les nouveaux missionnaires, tous ceux qui partiront comme des mercenaires au service de Marie pour chasser en enfer Satan et Lucifer et tous leurs légionnaires. Respectés par la cour qui vous laissait prêcher votre sainte doctrine qui brûle les péchés, vous commandiez au tigre sans aucun état d'âme, convertissant d'un coup plus de 60 000 âmes. Vous détruisiez les temples, les statues des idoles, pour élever des églises et de saintes écoles, et faire triompher la parole de Dieu par celle de son Fils qui vous appelait à deux. Mais dans une rage immense, le diable vous pourchasse. Il n'en peut plus de voir ces âmes que tu chasses. Ils adorent le soleil qu'ils prennent pour un dieu. Et quand l'ange te parle, tu n'en crois pas tes yeux. Car les temples païens s'effondrent et s'écroulent sous le tonnerre de Dieu qui gronde et qui roule. Et Jude reste un mystère qui s'éventre aujourd'hui. Trouvera-t-on des hommes qui s'engageront comme lui? Toi Jude, tu annonçais les nouveaux missionnaires, tous ceux qui partiront comme des mercenaires au
au service de Marie pour chasser en enfer Satan et Lucifer et tous leurs légionnaires. Devant la foule en rage qui massacre sans pitié, je sens naître en mon cœur cette belle amitié qui unit les apôtres pour la vie éternelle, car ils donnent tous leur vie pour une vie plus belle. Mais ta miséricorde pour ces peuples impies te fait rendre par Dieu l'honneur qu'il t'a appris. C'est en ami martyr et pour leur conversion que tu meurs au Gourdin dans ta dernière mission. Je sais de quoi je parle quand je parle de toi, quand le Seigneur appelle et nous fait faire un choix. Oh, combien d'entre nous préféreraient la mort plutôt qu'une protection et le sauvetage du corps. Mais les démons se sauvent et sortent des idoles. Il faut pour qu'ils s'en aillent la force des paraboles, et ils s'en vont jeter aux flammes de l'erreur. Et toi, Jude, tu t'endors dans les bras du Seigneur. Toi, Jude, tu annonçais les nouveaux missionnaires, tous ceux qui partiront comme des mercenaires au service de Marie pour chasser en enfer Satan et Lucifer et tous leurs légionnaires. Toi, Jude, tu annonçais les nouveaux missionnaires, tous ceux qui partiront comme des mercenaires au service de Marie pour chasser en enfer Satan et Lucifer et tous leurs légionnaires. C'était un matin calme en début de semaine, juste face à la pierre ô Marie-Madeleine, les yeux rouges de larmes, elle cherche le Seigneur et elle sent la chaleur qui lui brûle le cœur. Deux anges vêtus de blanc l'accueillent en souriant. Le ciel était bleu clair, un jardinier présent. Jésus est-il absent? Il n'y a plus de garde. Il joue à l'innocent, mais c'est toi qu'il regarde. Oh, sèche un peu tes larmes, Marie-Madeleine. Tu sais bien maintenant que notre Jésus t'aime. Oh, sèche un peu mes larmes, Marie-Madeleine, toi qui as le pouvoir de régler nos problèmes. Toi qui pour le Seigneur gaspiller ton parfum, toi qui l'accompagnais sur le bord des chemins, toi qui pleurais souvent sur ton sort et ta vie, toi la meilleure amie de la Vierge Marie. Il fallait qu'en premier
il console ta peine. Il est venu vers toi, ô toi Marie-Madeleine, avant de t'annoncer qu'il est ressuscité, toi première messagère de toute la chrétienté. Oh, sèche un peu tes larmes, Marie-Madeleine. Tu sais bien maintenant que notre Jésus t'aime. Et sèche un peu mes larmes, ô Marie-Madeleine. Toi qui as le pouvoir de régler nos problèmes. Et au fond de la France, que tu évangélises, dans le pays varois, tu poses tes valises, pleurant de toutes tes larmes, ce rabouni parti, dans la grotte de la Pomme, tu penses encore à lui. Oh, sèche un peu tes larmes, Marie-Madeleine. Tu sais bien maintenant que notre Jésus t'aime. Oh, sèche un peu mes larmes, Marie-Madeleine. Toi qui as le pouvoir de régler nos problèmes. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Elle sait bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Dans son regard si doux, tout est simplicité. Il est si lumineux et tout en majesté. Voyez comme Jésus l'aime, elle veut porter sa croix. Elle qui aimait danser, son âme pleine de foi. Avant de se coucher et de se mettre au lit, elle aimait embrasser les statues de Marie. Elle qui rêvait d'avoir le joli voile noir des belles Augustines qui venaient pour la voir. Elle sent la vocation, mais elle n'a pas 13 ans. Juvéniste à 15 ans, postulante à 16 ans. Mais Jésus lui donnait sa plus belle lumière, puisqu'il a bien voulu l'immoler tout entière. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Un petit banc de bois tout au bord du canal, elle y voyait de suite les volutes en spirale d'un encens mystérieux qui descendait du ciel et qui se dilatait en effluves essentiels. C'était le lieu béni de tous ces rendez-vous, une affaire d'amour trop secrète pour nous, où Jésus l'attendait, où Jésus l'enseignait, en faisant de sa vie une offrande déployée. Les vieillards, les mourants, les pauvres des bidonvilles, il les lui désignait et elle courait en ville.
Elle apportait secours aux veuves, aux orphelins, et aux mendiants perdus, elle apportait du pain. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle voyait l'ange Lumène et aussi la Hétarette, qui parlait avec elle en toute complicité. Un parfum inconnu qui n'est pas de la terre venait la prévenir de l'existence d'un père. Sur sa belle guimpe blanche, 3 raies rouges de sang, de ses chairs déchirées par la main de Satan, s'alignait en un cœur comme sur une bannière qui aurait pu flotter sur un vieux monastère. Les entailles des griffes profondes jusqu'à l'os n'auront pas entamé sa joie au sacerdoce. Et elle passait d'un monde sans effort jusqu'à l'autre, par la bilocation pour prévenir les autres. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Elle connaît les secrets de la déréliction et de désolation en vraie consolation. Elle demeurait cachée aux yeux de tous ses liens, puisqu'elle portait le monde pour sauver tous les siens. La nuit de son esprit et soleil de son âme, elle qui porte la France que l'Allemagne des armes. Elle refoule les horreurs des hosties profanées et offre à Dieu son cœur et ses plus belles années. Et pour que transparaisse à jamais son amour, sans chemin de traverse, sans sentier de détour, il mettait dans ses gestes l'harmonie de l'amour, se glorifiant en elle pour le reste des jours. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie à Jésus, roi des rois. Quand elle vous regardait, il y avait dans ses yeux la douceur d'une enfant, la profondeur de Dieu. Et c'est bien Mère Yvonne, aimée de Malestroit, qui donnait toute sa vie pour Jésus et sa croix. Moi je suis la lumière et vous ne me voyez pas. Je suis aussi la route et vous ne me suivez pas. Je suis la vérité et vous ne me croyez pas. Oh oui, je suis le maître et vous ne m'écoutez pas. Je suis aussi le chef, vous ne m'obéissez pas. Moi qui suis votre Dieu, vous ne me priez pas.
Je suis le grand ami et vous ne m'aimez pas. Si vous êtes malheureux, ne me le reprochez pas. Je le vois dans vos yeux, vous êtes malheureux. Je reviens maintenant pour les tout nouveaux temps. Soyez toujours joyeux, j'apporte le vrai feu, celui de mon vrai père qui revient sur la terre. Notre Père des cieux est un papa heureux, réconcilié maintenant avec tous ses enfants. Je le vois dans vos yeux, vous êtes malheureux. Je reviens maintenant pour les tout nouveaux temps. Moi je suis la lumière et vous ne me voyez pas. Je suis aussi la route et vous ne me suivez pas. Je suis la vérité et vous ne me croyez pas. Oh oui, je suis le maître et vous ne m'écoutez pas. Je suis aussi le chef, vous ne m'obéissez pas. Moi qui suis votre Dieu, vous ne me priez pas. Je suis le grand ami et vous ne m'aimez pas. Si vous êtes malheureux, ne me le reprochez pas. Je le vois dans vos yeux, vous êtes malheureux. Je reviens maintenant pour les tout nouveaux temps.